asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, aplikasyon para sa gustong maging miyembro kan Bureau of Fire Protection dainin bayad. Aplikasyon o kaya Gobyerno Provincial kan Albay makondukta ng medical mission as iba pang serbisyong pangsalud sa Tiwi, Albay sa Abril 28. Sa lado national, validity kan driver's license na mapaso sa Abril 24, pinalawig pa kan Land Transportation Office. NBI asin police clearance sinagad ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda na haliw na. Senate hearing sa Digamo killing na ilingan kan DOJ nin pattern nin terorismo. Sa ibang nasyon, Russian warplane aksidenteng buminagsak o nagbagsak nin bomba sa Russia. Sa lado ng Karawat, Tropang Giga, kampiyon sa PBA Governor's Cup. Detalyes kan Bareta, enot sa lado lokal. Baretang ini, hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Padagos ang preparasyon kan Department of Health Bicol para sa gagibo na measles, rubella, and oral polio supplemental immunization activity 2023 sa masunod na bulan. Maawot kan aktibidad nini na maproteran ang mga kaakian kontra sa measles, rubella, asin polio. Sa susunod ng preparasyon ang paggibon ng Local Chief Executive and Stakeholders Symposium kung saan ipinaliwanag ninda sa gobyerno lokal as iba-ibang ahensya ang importansya kan aktibidad. Nagkaigwaman sinda ng press conference kung saan ipinaliwanag ni Dr. Desiree Bresinho, National Immunization Program Regional Medical Coordinator, ang patanid kan pag-itaas ng kaso kan siring ng mga helang. Nagpagarumduman si Dr. Ernie Vera, DOS Regional Director, na ang mga helang na ini dainin bulong asin bakuna sana ang paagi tanganing malikayan. Sigun sa iya kay puan na mabakunan ang mga aki sa paagi kan programa tanganing malikayan ang outbreak nin mga vaccine preventable diseases. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpatanid ang Bureau of Fire Protection Regional Office sa mga aplikante para sa Fire Officer 1 asin trainee na dainin pigahagad na bayad ang ahensya sa kada application folder na ipapasa sa inda. Inantinawanin doon ni Bureau of Fire Protection Regional Director Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon kasabay ka nagpapadagos na pag-ako nin aplikasyon para sa nasabing posisyon sa COD sa Lunes, Abril 24.
Kanakaaging aldaw kan mag-anunsyo na sabing ahensya na nasa 100 Gs ang bakanting posisyon bilang Fire Officer 1. Sinabi ni Perdigon na ang pagsumiter kan aplikasyon libre asin dainin pisong babayadan kung kaya inabisuan niya ang gabos na in kaso may mag-ofrecer nin tabang katrukis nin kwarta tulos ni ipaabot sa sendang opisina o direktang ipaabot sa iya sa paagi kan mga numerong 0942-318-0092 asin 0927-497-7556 para maimbestigaran asin matawan ng magkakanagong penalidad ang sisay na personang involto sa likod kay ni. Magkakaiguan in medical mission asin iba pang health services sa Tiwi Albay sa Abril 28. Ini ang pahayag ni Gobernador Grex Lagman kung saan ang aktibidad bukas sa gabos na residente kan Banwaan asin kataraning na lugar kung saan maaprobitsaran ang libreng serbisyo kay bana na ang mga bulong, check-up, serbisyong medical, dental asin optical. Sigun kay Lagman, ang medical mission saro sa mga pigigibonin ng lakdang para masiguro na nasa maray ang salud kan mga albayano asin mairani ang serbisyo medikal sa mga residentes kan hararayong barangay. Tinawanin doon ni Lagman saro sa pagpapakusog sa sektor kan salud sa saayang prioridad sa pagsasabing diretso kan kada albayano na magkaiguanin akses sa mga serbisyong pangsalud kan gobyerno. Gigibon sa Abril 26 sa Code 29 ang pista nin Teatrong Bicolnon matapos ang pagkapendyente kini dalan sa COVID-19 pandemic. Sa pengenot kan Taragbo Bicol Regional Theater Network ang nasabing petsa iguanin temang danay na ang gustong sabihin na yun creating vision of freedom na may katuyan ay pailing ang mga talentadong local artist sa Kabicolan asin pakasugon ang boses kan individual asin komunidad tanganing maabot ang mga iba-ibang aspeto sa pagiging librido. Sinabi ni Julie Vega, Pista Secretariat kan Sining Banwa Taragbo Bicol Theater Network, ang gusto nidang ipailing na buhay ang teatro sa riyon dahil naman sa pagkamuot sa sining kan mga local artist sa teatro. Nabilog naman ang Taragbo dahil sa kagustuhan pagsararoon ang mga iba-ibang theater companies asin magkigwani mas mahiwas na audience na gustong maghiling sa sendang mga obra. Suportado kan sanggunian bayan kan Daraga Albay ang gabos na plano asin proyekto kan gobyerno lokal para sa ikakarahay asin mapapakinabangan kan mga Daragenyo. Ina siniguro ni Vice Alcalde Junji Hausian kung saan sayang sinabi na maray ang dalagan kan mga panggogobyerno kung ang legislative asin executive may maray na relasyon para maging madali ang pagpasar nin mga ordinansa asin resolution alagad sayang tanawan nindo na kay Paul Manggarari ining mapag-adalan ni Marhay. Ehemplo kani ang ipig-atras na supplemental budget na ibinusol ni Kagawa Joey Marceliana kung saan makua nin 180 milyones pesos halos sa savings kan LGU para idugang sa General Fund tangani mapunduhan ang nagkaparang proyekto. Sinabi kan Vice Alcalde na nasabing bagay ang pig-certifikaran bilang urgent ni Alcalde Awin Baldo Alagad kay po nining mapag-adala ni Maray dahil dakulang kantidad ang pig-oronan. Kasabay kani pinasalamatan man ni Hausian ang kooperasyon asin dedikasyon kan mga pag-ariba niya sa konseho para masiguro na matatawanin maray na serbisyo ang mga Daragenyos. Naarestar ang Regional Most Wanted Person kan Region 4A Calabarzon sa Ligao City pagkatapos ang 10 taon na pagtatago kay ni. Nadakop kan Ligao City Police Station asin silang Cavite Police Station ang suspitsadong namidbida na si Wilfredo Luna, 65 anyos, asin residente kan Barangay Tastas, Ligao City. Ang suspitsado may duwang counts nin rape,
may relasyon sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act asin dain impiyansang ipigrekomendar para sa iyang parametras na libertad. Nasa kustudyo na kan pulis ang sospisyado sa kusugman kan mandamento di aresto na ipinalawas kan RTC Branch 18 sa Tagaytay City, Cavite kan Hunyo 6, 2013. Nasa Ligaw Police Station na si Luna para sa booking procedure asin turnover sa Court of Origin. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, Aray! mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dread. First time masiramon, urutong uhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tugpugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. DCGB, Barata, alas 7. Barata, alas 7. Detalles kan bareta sa Lado Nacional.
Suminakat pa sa 8.8% ang COVID-19 positivity rate sa nasyon, wan bilang kan mga nagpopositibo sa virus. Sigun kay Octa Research Fellow Dr. Guido David na nasa 8.4% na ang positivity rate sa Metro Manila, mantang nailingan man nin pag-itaas ng kaso sa nakaparang lugar sa nasyon, siring sa Cebu. Maski bako pa, nakakaalarma dahil dapat na magkampante ang publiko. Katakod kini, hinagad kan health experts sa mga senior citizens na may comorbidities na padawis na magsuolog ng face mask asin magpa-booster shot. Kanakaangi aldaw, nakapagresto ang Department of Health nin 530 bagong kaso ng COVID-19. Mantang saro, ang arestong nagadaan sa NCR. Siriman, 1,441 ang narahay sa helang, kaya buminaba sa 7,340 ang aktibong kaso. Pigbabantayan man kan DOH ang bagong COVID-19 variant na Arcturus na halikman sa COVID-19 surge sa India. Miyaras na tutunawan in duo ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayokan House Ways and Means Committee sa Kamara de Representantes na punduhon na ang pagkuan in clearance hali sa Philippine National Police as a National Bureau of Investigation. Sigun kay Salceda, bako makaustisya na patunayan kan sarong law-abiding citizen na dai siyang kaso o criminal record. Sinabi pa ni Salceda na ang pagkuan ng pulis as in NBI clearance dugang panggastos kan mga namamanuan lalo na sa mga nag-a-apply ng trabaho as in nakakaatraso man ini sa pag-utob kan mga otoridad sa sendang trabaho. Ang rekomendasyon ni Salceda kasunod ka report na sobra sa 1 milyon na personal records na nakasaray sa database kan PNP ang nakukompromiso na naglalaman ng fingerprint, birth certificate, education transcript as inibapa. Para kay Salceda, dahil dapat nagtatago ng personal data ang PNP as inibapang law enforcement agency para sa na kung wala sindang kapasidad na pangatamanan ang nasabing datos. Naglalaom si House Deputy Minority Leader as in bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera na diina babawion kan Department of Information and Communication anaynot ng desisyon na palawigon ang deadline kan SIM registration sa Abril 26. Nagtutubod si Herrera na siring na posisyon kan DICT maobligar ang publiko na magparehistro tanganing dai ma-deactivate ang sendang mga numero susug sa itinalaan na SIM card law. Inibesyon ni Herrera ang mga daipa nakakapag-restro ng SIM na aprobitsaran ang weekend poon kasuwapon para iparestro ang sendang mga numero. Katakod kini hinagad ni Herrera sa mga telecommunication companies na kansilaron ang leave kan sendang mga empleyado sa mga masunod na aldaw tangani masistiran ang mga mahabol sa pagpaparestro kan sendang SIM sa mga branches, service outlets as in service kiosk. Pipasiguro ni Herrera sa mga telcos asin mga magkakanigong ahensya na dai makaka-eksena ang mga scammers para maaprobitsaran ang mga nakakapag na marestro kan sendang SIM card bago mag-abot ang deadline sa Abril 26. Pinalawig kan Land Transportation Office ang validity kan driver's license na mapaso o ma-expire poon sa Lunes. Pinirmahan ni LTO Chief J.R. Tugade ang memorandum circular na nagpapalawig sa validity kan lisensya sa pagmaneho sa Agkud Oktubre 31, 2023 sa oras na matapos na ang procurement o ang proseso kan pagbakal nin license card na pinamamahalaan kan Department of Transportation. Apera kini may kukonsiderar na waive o dain na sisingilon ang multa sa late renewal.
alak ng ginibo ka ng LTO sa ampangman kan namamatian ang kakulangan ng supply ng license card sa gabos na ahensya sa nasyon. Kasabay kini sinabi man ni Tugade na nagyalaom ang ahensya na tulos na matatapos kan DOTR ang proseso kang procurement o pagbakal ng license card tanganing mapuunana ang pag-imprenta asin maitaona sa mga driver na nagalat na makapugol ng plastic card na driver's license. Inabisual man ang gabos na law enforcers kan LTO as in deputized agents kini na midbidon ang validity kan driver's license na mapaso sa Abril 24 ngunya na taon. Nagpahayag ng kagustuhan as in interest na makauli na sa Pilipinas si Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves. Sigun sa kongresista, nakikipag-coordinar naman siya sa sayang amigo as in business partner na si Raymond Ablan na bigsasabing pinsan ni Presidente Bongbong Marcos dahil sa pagbabasakali kanina makaroon lamang si Marcos. Tinawanin doon ni Teves na gusto niyang maguli dahil namimiss niya na ang sa iyang bagong o ang sa iyang harong maging ang sa iyang atama na bayong. Magigurumduman na nagali nin Pilipinas ang kongresista kan Pebrero pasana sa sayang stem cell treatment pero da ini nakakauli sa nasyon matapos ang ataning kasong murder asin ideklarar na utak sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo asin 8 iba pa. Sa ngunyan, padagos manggararay na pigaaram kan gobyerno kung sa ina lugar nagtitinir si Teves. Sa ibong nalado na hilingan kan Department of Justice din pattern ng terorismo ang nakaliis na tulong aldaw na pagdangog kan Senado sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Sinabi ni Justice Secretary Crispin Remulla na nagluwas sa Senate hearing ang mga pangyayari kung saan takot na ang mga tao sa Negros. Nagluwas man ang mga informasyon sa mga tawong pigagadan asin papaano pigigibo ang mga panggagadan. Nagluwas man ang pagkaka-involto kan mga pulis kan Negros Oriental sa mga panggagadan kung saan naging barikig ang sistema kan mga pulis dumaan dahil sa impluensya kan mga politiko. Paglinaw kan sekretary na nagiging maingat ang panel of prosecutor sa pag-aadal kay sa mga kaso ni Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves. Bareta hali sa ibang nasyon. Aksidenteng naghulog nin mga bomba ang sarong Russian warplane sa sarong syudad Duman na pigkakarkulong may 400 na populasyon. Bilang resulta, nagwalat ang nagputok na bomba nin sagkod sa 40 metros na hiwas kan crater asin nagdaranin pagkakaraot sa nagkaparang mga edifisyo asin lunadan na kataning sa lugar kung sa inini uminugpa ang bomba. Base sa report, ang nasabing warplane sa rong Su-34 aircraft kan Russian Aerospace Forces. Nagkukondukta ini in flight operation kan biglang mahulog hali digdi ang kargang bomba na tuminama sa intersection ni sa rong tinampo sa Belgorod region kan Russia. Para sa mga nagkararaot na edifisyo asin vehikulo, 2 katao man anay bareta na nasa kritikal ang kamugtakan. Sa ngunyan, dahil papigsasabi kan Russia kung anong bomba nahulog hali sa nasabing eroplano. Dahil pamaning pahayag ang Russian authorities kung anong tunay na kausa kan pagbagsak kan bomba. Mientras na ang Su-34 warplane kan Russia, iyon sa sa mga air assets kan nasabing nasyon na panginot kaning pigagamit sa ipiglalansar na raid sa Ukraine poon kan Pebrero kan nakaaging taon. Sa lado nin Karawat, dahil na tinawan in tsansa kan Tok and Text Tropang Giga, ang Barangay Ginebra Jenkins na mapapersa pa sa Do or Die o Game 7 ang sendang Best of 7 series para sa 2023 PBA Governors Cup Finals. Ginabringkan Tropang Giga ang primero nindang PBA Governors Cup title matapos na runuton sa Game 6 ang Ginebra sa score na 97-93 sa Araneta Coliseum, Kasubanggi.
May pag-asa pa kuta na may tabla ni Justin Brownlee ang score na 95-93 alagad. Nagmintis ang jump shot niya 10 segundos ang natatada sa fourth quarter. Naisilyo kan token text ang panggagana kan pariyo na may laog ni Ronde Jefferson ang duwa niyang free throw. Nagtrabaho ni Nesto sa lado kan tropang giga si 46th season Rookie of the Year awardee Mikey Williams na nagkamada ng 38 puntos. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ito, yung kahapon may naitala po tayong naitala po natin actual temperature nung alas 9 ng umaga. Ito ay nasa 31.7 degrees centigrade na may relative humidity na 88%. So, ang factor po nito, 47 degrees. Ito, mataas po yun. Okay, nasa halos danger level po yan. At nung hapon naman ng alauna, nakapagtala po tayo ng 33.6 degrees centigrade na air temperature. Yung relative humidity ay 66%. So, ang heating factor po doon ay nasa 44 degrees centigrade. So, lagi po tayo mag-iingat sa mga time na pagkaturik po ang araw. Sa ngayon ay wala naman tayong binabantayan o minomonitor ng FPA o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nananatiling easterlies o yung mainit na hangin dyan sa silangan sa Dagat Pasipiko ang nakaka-apekto, lalo na sa silangan bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Sa Bicol Region, mahigit at manisangan na panahon ang ating mararanasan. At para naman sa makikipagtaya ng panahon, tayo ay nakakaranas ng bahagyan na ulap hanggang sa maulap na papagirin, aming tulog-tulong mga pagulan o pagsiglang pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan ng Igiran na may banayan hanggang sa katamtaman, pagtalon ng karagatan. Wala tayong nakataas na diluanin sa anumang sibol ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa, D.O.S. Ilgasti, Michael Francisco, nagugulan. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Sabado. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lado Technical, Richard Astor sa IT Asin Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay asin happy weekend. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon masunod na.